Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve ashabihi ve etba'i ile yevmiddin. ثم قال ذكر الشيخ في هذا الفصل أو أن ذكر أن الماهية تكون علة لصفتها. بله. ماهية تكون علة تبع علة لصفاتها صفات موجودات ممكنات. و بنا ماهيته وعلة بصفة موجوداتها يقتضي كونها مؤثرة من غير اقترانها بالوجود. بله. Ev ku mahiyet illetê mahiyet ku bibe illet ji bo wesfa mewcûdata wê gavê dixwaze ku illet be dixwaze ku mahiyet muessir be di mewcûdata bê ku bigihîje wicûdê bêrî wicûd. بله. Çunkî mahiyet ku illetê wesfa mewcûdata be ku illet be ev yê dixwaze ku illet be demekî tesîr dike di mewcûdata de. بله. Tesîrkirina wê ku hê îqtîrana bi wicûdê bike gere muessir be. Yê berî îqtîrana wicûdê dibe muessir. نعم. Tu nevê çawa tesîr? بله. Yani li به eger mahiyet آه. am eger îqtîran wicûdê bike lem tekun wahda illeten. Wê gavê eger ku mahiyet bi wicûdê re îqtîranê bike wê gavê mahiyet bi tenê nebû illet. آه. Wê gavê bel ma'lum illetiyete بقل ممكنات هذا تبي وجود رد بعلة ولا يلزم من ذلك كون ولا يلزم من ذلك كونها معدومة. بعلتها بوجود رب بعلت يا ناك لازم خو كون ماهيته تنيه. آه. بل إنما تكون مؤثرة من حيث هي لا من حيث هي موجودة أو معدومة بلكي ماهيت د موجودات هذا تأثير دكاز حسد ماهيت ماهيت نش حسد وهي وياتن. يعني قطع نظر جهبون وتنبون ماهيت شيء شيء مؤثرة. ثم تأثير. قال ثم قال وكما كان ماهية قابلة للوجود ولا تقولين أصلا. ثم قال ذكر الشيخ في هذا الفصل أن الماهية رقم 35 سيدة 36. 36. آه. ثم قال ذكر الشيخ في هذا الفصل أن الماهية تكون علة لصفتها. بلى تمام. تمام. وذلك أبكو علة صفته بدخواذك كما أسر من غير اقتران بكو ماهية مقترنة بالجوبة دمتك لازم يخو التي بتك تأثير. آه. شما لو لأن لو اقترنت بريكم مقترن به. شما تبي بري مقترن تبي لأن لو اقترنت بي أجا ماهية مقترنة بوجودي بل لم تكن وحدها علة ماهية تنابع علة. لعلية تتبع مع الوجودية. ولا يلزم من ذلك بوجود ربه ماهية وجود ربه مؤثر ممكناتها أفجال لازمناك كونها معدومة كون ماهيته سنة بل إنما تكون مؤثرة من حيث هي حسد ماهية ماهيته لا من حيث هي موجودة أو معدومة حسد وجود عدم مننا حسد يعني ماهيته ماهية ماهيته حسد ماهيته يخفى مؤثرة. آه. یک اگر سوال جواب بکرن جواب اوه. آه. أن عدم اعتبار الوجود ماهية عند اقتضائها صفة لا يقتضي انفكاكها عن الوجود حال الاقتضاء. معنى. عدم اعتبار وجود بماهية وقت كون ماهية صفة بخوازة. ماهية وصية بخوازة. أم اعتبار وجود بيرنك أن اعتبار وجود ناخذ انفكاكها انفكاك ماهية عن الوجود حال الاقتضاء حال اقتضاء وصيته. آه. هذه هو وين ناخذ؟ آه. فإن انفكاك عن الوجود وهي هي آه. انفكاك ماهية الوجود وماهية ماهيتنا محال. آه. Yani mahiyet ku tune çawa ew ê ku tune be ew ê çawa biba wesif? Nabe wesif. Çawa biba muessir? Nabe. Bele. Fadlen an en tekune înfîkaka wê ji vücudê ku mahiyet mahiyet be tune, tişkî wisa tune, çawa ew ê muessir be? Tune bû tiştê tune dibe muessir? He. Nabe muessir. Ê madam ku wer be, feîzen ku hal ev be, yanî mahiyet bê wicûdê ne muesir be, la yutesewweru kewnuha kewna mahiyetê muesireten fil wicûdi lezî la tenfekku aletu tesîri anhu. Belê. Wê gavê nayê tesewirkirinê ku kewna mahiyetê muesirê di wicûda ku la tenfekku Venaqete aletü tesîrî aletê tesîrê enhu ji wicûdê naqete, demekî ku mahiyet jî bê wicûd tesîr nake. Mahiyet bê wicûd tesîr nake yanî weka mahiyet weka em bêjin weka sîfetekî ye lê peyder dibe. Wek wesfekî bi wicûdê re ye yanî. Wesfekî bi wicûdê re ye ana wisa? Belê lê. Yanî ana melê nêr seyda binê re mahiyet binê mahiyetul emrî heqîqetu we tebîetu we sîfa we sîfatuhul cewheriyetu. Mahiyet ew a. Yanî Tamam tebîet ama ev tebîet û wesfa wî cewherî belî wicûdê nabe ku tune be wê çawa vî tiştî tê re çêbibe? Yanî ewilî gere wicûd hebe a. Ew jî ewilî tebî ya. Ew jî gere wicûd hebe ê wesfet çêbibe. Belê belê eyn wisa. Hada beyanu fesadî re'yi lezî zehebe ileyhil fadil. Hadel fadil. Belê. Eva beyana fesada ew re'ya ku zehebe ileyhi hadel fadil wî fadilî ku çûbû balê va, ev ya beyana fesada wî ye, vî re'ya wî ye. Çimkî ew ê digot kî mahiyet tekûnu illeten îtîbê iqtedî kewna mesiyetê min xeyrî iqtîraniya bil wicûdî. Awar digot ya. Me jî anî îsbata ku ku hê ku mahiyet xwe bi wicûdê ve negire mahiyet tune ye, tune be çawa muesir be. Wiha din mebahîsû. Eva mebhesê ku ana me dikin di vê meselê de, di vê kitabê de, di vê vê feslê de. Ve în kanet mueddiyeten îlel îtnabî. Yanî ê pê dirêj bû du rojek em dixweynin yanî. Geyre mutealliqetin bi metnil kitabî fî hazel mewdi. Eleqedara yî metnê kitabê mesele tune ye di vê derê de. Îya me çima anî zêde dirêj kir. Welakin lemma tale kelamu hazel recul fî hazel meseleti letî hiye azemul mesailî îlahîye. Kelamê vî Qutbuddînê Razî di vê meseleyê de mesela mahiyet û wicûdê de. Mahiyet bê wicûd dibe nabe. Mahiyet berî wicûdê ye, wicûd berî mahiyetê ye. Xeberdana wî wexta ku di vir de zêde bû û pirê xeberdana wî jî di cî de nebû. Aha. Ve fî sairî kutubî kane tenbîhu ala muzaliqî eqdamîhî wacîben. Hişyarkirina li ser şemtandina lingê wî ku em bên lingê wî, qelema wî, fikra wî di vir de şemitiye, hişyar bikin ferz e. Çima? Liella yufside eqaidel mubtediîne bi îqtîfaî eserîhî. Bi mutabeeta eserî û li kitabî binêrin, ê ku mubtedî bin eqîdeyê wan xerab bin ji bo ku xera nebe min vê meselê dirêj kiriye. Belê. El Feslu Samin Eşer. Belê. Fesla 18. İşaret. Hâzî işaret. Vacibül vücudil muteayyenu. Belê. Wacibül vücud el muteayyenu ew vücuba wî ku muayyen e, bellî ye yanî. Îca ev wacibül vücud, wacibül vücud el muteayyen in kana teayyinuhu zalike eger teayyuna yê ev yanî ku wacibül vücud e. Çima îmkanat لأنه واجب الوجودي çimkî واجب الوجود e tayîna wî واجب الوجود e. Eger إن كان تعيين ذلك فلا واجب وجود غيره ya فلا واجب وجود غيره. Ku ji واجب الوجود re ew yalnız muayyen bûbe ji wî pê ve واجب الوجود tune bin o halde واجب الوجود ji wî pê ve tune ne demek. بله. Yani dibê kî واجب الوجود المتعين ê ku muayyenê ji wucuba wacibiyet e. Wucuba wucuda wacibiyetî yani ku wucuda wî wacib e ew tenê hatiye tayin kirinê. اه. Eger ku tayîna wî ji bo wucuba wacibiyetê ew bi tenê be فلا واجب وجود فلا واجب وجود غيره. Wucuda geyrî wî واجب الوجود tune sadece واجب الوجود ew tenê loma ku me ji واجب الوجud re wî tayin kiriye. اه. Yani واجب وجوب da evet başka gayri tune. بله. Yani ew ji bo ku واجب الوجud re ew muayyen e jî pê ve demek kes tune demek anlamına geliyor. اه. قضايا بيعيش evet. وإن لم يكن تعينه لذلك eger tayîna ji bo واجب الوجودiyetê re nîn be بل لأمر آخر واجب الوجود wî bu tişkî din be wê gavê فهو معلول. اه جبت Ew ya ne illet e, ew ya ma'lul e. Gere illeteki wî hebe ew illet jî ji viya dibe ji viya asıltır dibe nabe. Ew jî xwe nabe küfür geçir. اه. Çima ibare meselê ihtiyacı em bixwin em hê bin ser şerhê. بله. لأنه إن كان واجب الوجود لازما لتعينه eger واجب الوجود لازم ji bo tayîna wî ya ew muayyenê ji wucuba wacibê re ye eger واجب الوجود لازم ji bo tayînê re be كان الوجود لازما لماهية غيره لأنه إن كان أو صفة وذلك محال. لازما لتعيين وجود واجب الوجود. اه يعني لازما لتعينه بالذات أو بقوة نفسه. يعني لأنه إن كان واجب الوجود واجب الوجوب. اه. وجودي وجوبي يا واجب الوجود. واجب الوجوبي. وجوبي نينا واجب الأمثال واجب الوجود خبر وجود خبر واجب الوجوب خبر. إن كان آموس واسطة لأنه إن كان وجود واجب الوجوبي واجب الوجودي بقى واجب الأمثال واجب الوجودي خبر دن سيدا. يعني أبياج عباري واجب الوجودية لا واجب الوجوبية. إيه، تمام. لأنه إن كان واجب وجود واجب الوجوبي أها. لا إن كان وجود واجب الوجوب لازما لتعينه. أه. اگر وجود واجب الوجوب لازم مجبوطة يعني وجود تعيناوي بك وجود واجب الوجود معين بك كان الوجود لازما لماهية غيره. أه. وجود تعيين واجب الوجود بك ويقع وجود لازم يجب ماهية غير واجب الوجود شفتي وجود تعييناوي بك. أه. أو لازما لماهية غير أو صفة يا صفة جو ماهية غيرها وذلك محال وجود واجب الوجوب وجود لازم تعين ذا. أه. واجب الوجود لازم تعين. أه. عبارة بيشي أبد. أه. واجب الوجود المتعين أو وجوب واجبة كنت معينة يعني جيب بكسكنينة. أه. إذا واجب الوجود وجود إن كان واجب وجود الواجب لازمة اگر وجود لازم تعيني به ام بين واجب لازم تعيني وجود لازم تعيني به ای وجود پرن ويقابل وجود لازما لماهية غيري لازم ماهية غيري واجبه. أه. يا أو يا صفة تجب ماهية غيرها وذلك محال أذ نار. بله. يعني مثلا ظنيتش مثلا بدأ واجب الوجوب المتعين إذ قبول التعيين بك واجب الوجود أو معينة كش وجوبي بها واجب الوجود تننه. Kutubê vücud lazimê wacib vücudê ye. Ê ku vücud bû lazimê ji bo teayyunê re wê gavê dime vücud ba vücud vücuda wacib vücubê lazimê ji bo teayyun. Vücud lazim be wê gavê vücud lazim e ji bo mahiyeta geyra ya sîfeta ji geyra re. Ê ku wacib sîfet be we ya lazim be ji mahiyeta geyra re ev ya jî nabe îmkan nabe. Îndî ji bo wî em dibîn kî wacibul wucud el muteayyenû ew wacib muayyen ne ku wucud ne ku wucuda wacibê lazimê ji teayyunê re. Yanî wucud ne lazimê teayyunê belkî wacib lazimê teayyunê ye. Yanî ez olan qisacasî tiştekî ku Xwedê bibe bibe illet ji Xweda re Xweda melûlî wî be yanî bibe sebeb ku Xweda anîbe wicûdê tişkî wisa Tişkî wisa tune. Yanî Xweda Xweda her Xweda illetê her tiştî ye. Xweda sebebê Xaliq خالق أو قول هذا الفصل يشتمل على تقرير البرهان على توحيد واجب الوجود. Evê fasla şamilê li ser îsbata delîla li ser yekiyeta Xwedê. Tu hatî ser şerhê? E. Belê. Süme şer'e dest pê kena wisa? E. Süme şer'e fi tafsil el-aqsami febeyyene enne el-qisme el-evvele. Belê. Eda çima yanlış? El faslu saminun ne? Faslu saminun. ثامن عشر أقول هذا الفصل يشتمل على تقرير البرهان على توحيد واجب الوجود وتقريره. Tamam tamam rast rast. Belê belê. تثبيت هذا أن واجب الوجوب ما لم يتعين لم يكن علة لغيره. Ha. Tabii. واجب الوجوب معين نابع نابع سبب نابع علته. Ez olan muayyene bi nefsa xwe ew bi xwe muayyene. Ne ku tişkî wî muayyen kirî ha. أنا واجب الوجود تعيناوية. Ha. واجب الوجوب حتى كو معين نابع نابع سبب علته غيره. Tamam hoş e. لأن الشيء غير المتعين لا يوجد في الخارج. Tabii. شيء قبول معين فيه الخنك وخارجنا تنيك. Belê. وما لا يوجد في الخارج يمتنع أن يكون موجدا لغيره. Belê. كد خارجي ده تنبا نابا كتشتا إيجابك. Ha. إيه كنا تشتا إيجابك demek ki عاول خارج ده وهي. Gere ew hebe rast. ثم إن تعينه تعينه يعني قبول معين كرناوي. Belê. إما أن يكون لكونه هو واجب الوجود لا غير. Belê. Ev teayyuna wî em wî nas dikin, em wî dizanin ji bo ku sadece wacib vücud e başka tiştî dêka nîne. İmma en yekune likevni ev teayyuna wî likevni vacibel vücudi la gayr. Sadece vacib vücud e başka tiştî nîne. Ya eve ev la yekune kezalik. Rast. Yani ji bo kevneyi vacib vücud e ne ji bo wî ye. Lê bel yekun li emni gayri kevni vacib vücud. Teayyuna wî ne ji bo ku vacib vücud e, ji bo tiştî din e. Tamam. Ew ji xwe nade. Ama el-qism el-evvel. Yani. قسم أول والتعين لكون واجب الوجود لا غير جيب وواجب الوجود تنا لو معينة. فيقتضي قسم أول أن لا يكون واجب الوجود غير ذلك المتعين. واجب الوجود جوي أذ معين بذا واجب الوجود تني. وهو المطلوب. إيه راست. أم تشتكوا أراميش دكن دخازن. Evet. أم واجب الوجود تكن الله جيب بذا الله بذا واجب الوجود تني. Evet. وإليه بل بمعنى وأشار الشيخ بقوله أو إن كان تعينه ذلك. Yani تعينه بخو واجب الوجود تبا. لأنه واجب الوجود تعينه ذلك واجب الوجود ياوي. Çünkü wacib vücude tayina wî ji bo ku wacib vücude eger tayin ev be fela wacibe vücudu gayrî. Wacib vücud ji gayrî pê ve tune. Fela wacibe vücudin gayruhu. Fela wacibe vücudin gayruhu. Ez ona fela wacibe vücudin gayruhu. Fela wacibe vücudin gayruhu. Wacib vücud ji gayrî tune. İbare hoş diba. Eh. Yani ji gayri wacib vücud tinin. Sadece wacib vücud ew tene. Tamam. وأما القسم الثاني تعيين النشء واجب الوجود نيبه. Tamam. القسم الثاني فيقتضي أن يكون واجب الوجود المتعين معلولا لغيره. Bele. أب واجب الوجود تي تعيين كرتي بلي كرني جرى معلول غيرابة يعني غير علتي. Yani لقولي قسم الدنيا ها يعني او معين تياوي نج واجب بالوجود تياوي ولا تشتكي دني ولا او شغله معلول جوي بل يكون الامر لغير بل يكون لامر غير كوني واجب تعيين نجم واجب الوجود اقسم الدنيا فيقتضي ان يكون واجب الوجود المتعين معلولا لغيره ما لان معنى واجب الوجود لا يخلو من ان يكون اما لازما لتعينه أو معروضا له أو ملزوما له. نعم. إما لازما لتعينه أو عارضا له أو معروضا له أو ملزوما. لأن أما القسم الثاني فيقتضي أن يكون واجب الوجوب المتعين معلولا لغيره. تمام. إثبات معلوليته بك كعلتنا معلولة. تمام. لأن معنى واجب الوجود ويقف لا يخلو من أن يكون معنى أبه. إما لازما لتعينه. لازم يجب تعيين واجب الوجود به. أو عارضا له ياج واجب الوجود رتبة عارضي. تمام. أو معروضا له يا واجب الوجود تي ليتي عرض كرني. أو ملزوما له ياج واجب الوجود ملزوما له ملزوما واجب الوجود را ملزوما. يعني واجب الوجود لازم واجب الوجود. وهذه هي الأقسام الأربعة المذكورة وكلها محض. طب. أظن شار قسم هر شار الحق واجب الوجود لا يخلو معنى واجب الوجود لا يخلو معنى واجب الوجود لازم يجب التعين واجب الوجود يا معنى واجب الوجود عارض بو واجب الوجود را يجب التعين را يا معنى واجب الوجود معروض يجب التعين يعني تعين لعرض به ويا ملزوم يجب التعيين را أظن دي بطال. هذا القسم أشار بقول بوال في قسم الثاني ايكو بطال يعني بقول أشار بقوله يقول وإن لم يكن تعينه لذلك عينه يجب واجب الوجود نيم باجب تشكي دبه بل لأمر آخر كوربة فهو معلول أو نعلته ومعلولة. تمام. خوش. ثم شرع في تفصيل الأقسام. شروعك التقسيم أقسام هذا. تبين أن القسم الأول وقسم الأول فيها أن يكون معنى الواجب الوجود ب لازما لتعين المعلول لغيره أن القسم الأول محض. شرع في تفصيل الأقسام يبقى قسمك وأنا ما قلت. فبين أن القسم الأول قسم أول شيء كون معنى واجب الوجوب لازما معنى واجب الوجوب لازم يجب التعيين واجب الوجود. يعني إيكو سبب تعيين واجب الوجود چیه؟ معنى واجب الوجود لازم يجب التعيين يعني التعيين يرى لازم تعيين يعني واجب الوجود به ذاتك واجب الوجود به او معينتيا وی جخوته جویته ها. أن يكون معنى واجب الوجود لازما معنى واجب الوجود لازم لازم تعيينه يعني تعيين واجب الوجود ملزوم معنى واجب الوجود به. آه. Tamam. يكون أن يكون معنى واجب الوجوب لازما للتعيين المعلول لغيره. أف تعيينك معلول يجب غيره معلول يجب واجب الوجود. آه فبين أن القسم الأول بفي معناه محال. آه. شما محالة؟ لأن التعين إما أن يكون ماهية أو صفة ماهية. أف تعين واجب الوجود يا ماهية واجب الوجود يا صفة ماهية هي. Tamam. وعلى التقديرين ماهية بخبة وش صفة ماهية به يلزم من كون واجب الوجود لازما له. كون واجب الوجود لازم تعيين به كون الوجود بسبب الماهية أو بسبب صفة أخرى لها. نعم. لازم كون وجود واجب لازم يجب تعيين ربه. نعم. يلزم الواجب الوجودي لازم يجب تعيين كون وجود واجب لازم يجب تعيين راه. تلك لازم يقول كون الوجود بسبب الماهية. نعم. وجود كون وجود واجب لازم يجب تعيين ربه دمك وجود بسبب ماهيته. شفتي قلت تعيين يا ماهيته يا صفة ماهيته. آه. كتعيين ماهية وصفة ماهيته به يا صفة به جوی چت لازم تی وجود واجب لازم تعیین به. آه. وجود لازم وجود واجب لازم تعیین به وجود demek بسبب ماهیته. آه. أو شيء يعني يعني ماهية تبع علته. يا بسبب صفة أخرى لها صفتك دج ماهيته راه بسبب صفتك دج أو صفة. نعم. وقد تقرر بطلان ذلك في الفصل المتقدم. نعم. قد فصل في شدة صفة ماهيته به أو بسبب ماهيته به وجود واجب لازم لازم تعيينوي وكونوي لازم تعيين وجود بسبب ماهيته يا بسبب صفة إخراج ماهيته را ما الفصل في شدة ما قبل. نعم. وذلك أف بطالية وجود كون وجود واجب لازم يجب تعيين رب لازم للتعيين يازم بك كون وجود بسبب ماهيته بسبب صفة أخرى أبيجكم تقول بطالة معنى قولي قلنا مصنفك وهو لأنه واجب لأنه تعين إن كان واجب الوجود لأنه واجب الوجود إن كان واجب الوجود لازما للتعين لأنه الشان حاله يا لأنه يا أمتنا ببنها ضيع إن كان تعين ذلك لأنه واجب الوجود فلا واجب وجودي غيره وإن لم يكن تعين لذلك بل لأمر آخر فهو معلول ومقوك لأنه شما معلولا لأنه إن كان وجود واجب الوجود لازما لتعينه عباري أبا لأنه إن كان وجود واجب الوجود لازما للوجود ولازم تعين أيبا تعين أي ملزوم به كان الوجود لازما لماهية غيره أو وذلك محال آه. يعني إن كان واجب الوجود واجب الوجود لازما لتعينه واجب الوجود بخل لازم تعينه به كان الوجود لازما لماهية غيره أو صفة وذلك شو يعني جاب يعني بكم جاب لأن أو إيش أمي شرحيها إيه شرحي رقمي شو مش بيك بتشد دربس وذلك معنى قوله كذاب يعني أو أبا مثلا وذلك معنى قوله لأنه إن كان واجب الوجود لازم لتعينه واجب الوجود لازم تعينه. Wî be. Seyda. Ha, ve teqdirul kelam ev e berî wî ye. Berê berê. Ana hetaniyan xwe bixwînim. Ve zalike mana qewlî a awê de ve zalike mana qewlî. Yani ve zalike mana qewlî me got hazani qismanî. Tamam. القسم الأول أن تعيين المعلول قد ورد للوجوب الواجب من حيث هو الطبيعة لا خاص ولا عامد من أذية من نخني. Seyda sayfa min 38 38 بسبب سنة دربست وذلك معنى قوله تمام. أن القسم الثاني وأن يكون الوجود واجبا أن يكون الوجود الواجب عارضا لتعينه المعلول لغيره أولى بأن يكون محالا. أفياء. نعم. ليه؟ وقد تقرر بطلان ذلك في الفصل المتقدم وذلك معنى قولي. وقد تقرر بطلان ذلك في الفصل المتقدم وذلك معنى قوله معنى قلت المصنف لأنه إن كان واجب الوجود لازما لتعينه اگه واجب الوجود لازم جبو تعین واجب الوجود به واجب الوجود لازم تعین واجب الوجود به كان الوجود لازما لماهية غيره. وجود به لازم ما لأنه إن كان واجب الوجود لازم تعين به. واجب الوجود لازم تعين واجب الوجود به ويقع كان الوجود لازما لماهية غيره. وجود لازم ماهية غير واجب الوجود أو صفة. كان الوجود لازما يا كان الوجود صفة لماهية غيره. لازما أو صفة. وذلك وجود لازم ماهية غيره به غير واجب الوجود ويأخذ به صفة به وجود صفة به جبنا واجب الوجود را محال يا محال. چما محاله؟ وقتا وجود لازم ماهیت نابه يعني بري وجود هي هي ماهیت چید به ایجا کو وجود لازم ماهیت ماهیت بري چید به هي وجود چید به. او محاله. یا صفت چید به پاش یا چید به كان محال. قال واعلم أن قد بينا أن اللزوم لا يتحقق. لزوم دنا بين لازم وملزوم دا لزومية ثابت نابه إلا إذا كان الملزوم أو جزءا منه علة أو معلولا مساويا للازم أو لجزئه أو كان معلولي علة واحدة. أبيا بزنبه ما قلت أن اللزوم لا يتحقق. لزوم ثابت نابه كي نابه إلا إذا كان الملزوم أو جزء منه يا جزء ملزومي علة أو معلولا مساويا للازم. ملزوم أن اللازم لا يتحقق أن اللزوم لا يتحقق. لزوم دنا بين لازم وملزوم دا لزوم ثابت نابه إذا إلا ثابت بجرم ملزوم يا جزء ملزومي علة أو معلولا مساويا للازم علة للازم يا معلولا مساويا للازم أو لجزء منه. لزوم كتب دنا بين لازم وملزوم ده شرط بي أه. ملزوم يا جزء كيج ملزومي علة به ويا معلولك مساوي به جبو لازم را ويا جزء لازم را. Ew kana lazim û melzûm her du me'lûley illetin wahîde. Her du bi hev re me'lûlê illetekî bin. Yanî illetekî her duya çêkir. Hem lazimê hem melzûmê illetekî diçêkir. Dibe, ew wisa jî dibe. Ew wisa be luzûm çê dibe, wisa nebe luzûm çê nabe. Ve ala teqdîrî kewnil wacibî lazîmen litteayyunî. Ku wucûd, wucûda kewnil wucûdil wacibî lazim in. Wucûdil wacib lazim be ji bo teayyunê re, la yemkinu en yekûne illeten lehu. Bûna wucûdil wacib lazim e ji bo teayyunê, la yemkinu en yekûne illeten lehu. Ku lazim be nabe illetê wî. Lazimî be. We îlla eger ku bibe illet lead we îlla ad el qism el ewwel. Ku bibe illet ew ê qismê ewil veger. Qismê ewil me got kî luzûm di navbeyna melzûm û lazimê de melzûm Ya cuzê melzûmê illetê be ji bo misawiyê re ya cuzê illetê ji misawiyê re be we ya her du illetê wahidekî be. Li ser teqdîra wucûda wacibê ku lazim bê teyînê be, la yumkinu en yekune ku lazim e nabe illet. Lazim be nabe illet. Çimkî ku lazimî be bû muhtacê wî. Nabe illetê wî, nabe wucdê wî. We illa eger ku illet be, adel qismil ewel û qismê ewel ewde dibe, ku çi bû ew jî ku betal bû. Ku mehal bû ha. Kana wucud lazim li mahiyetê xeyrîhî ew sifeten we zalike mehalû me got. Qismê ewel ew bû. We ale teqdîreynî. Mene. En yekune la en yekune el-melzûmu Îza kana el-melzûmu ew cuz'un minhu illeten ew ma'lûlen musawiyen yekûnu ma'lûlen we huve mehalûn. Wacîbilwucûd dibe me'lûl nabe illet, wacîbilwucûd me'lûl be ne illet be diye jî mehal. Em dibin illetê her tiştî wacîbilwucûd e. Wexta ku teeyyun wî teeyyun wî bîne meydanê ya wî bike û teyîn bike wê gavê bû çi bû lazim jî bû teeyyun e. Ê ku bû teeyyun bo ne re bû lazim bû melûlê lazimê. Bû melûlê lazimê ew jî mehal e. Mehal e. Bû melûlê teyînê. Halbukî em din wacîbilwucûd bi xwe wacîbilwucûd nefsa teyînê bi xwe ye yanî. Qebûla teyînê ew bi xwe li xwe li xwe dike. Ne ku ev teyîn lazimê wî ye we yaxud ew lazimê teyînê wisa nîne. Sime beyyene enne el-qisme sanî we qismê sanî çi ye? En yekûne l-wucûdu l-wacibu ariden li teayyunihi l-ma'lûli li ğeyrihi. Çima beyyene, beyan kir musannifê enne l-qisme sanî, diya. Terî me kir çar me kir çar qisma. Me got kî La yaqulu bi en yekûne lazim muta'awwidan lehu ew ma'rudan lehu lazimen aridan lehu ثم بين أن القسم الثاني وأن يكون الوجود الواجب عارضا لتعينه المعلول لغيره. Ew wucûda ku el wacîbû ew wucûd ariden li te'yînî ew wucûdul wacîbû arid e ji bo te'yîna wacîbî ji qebûla te'yînkirina wacîbê û ev te'yîna wî jî ku el me'lûlû li xeyrî jî wacîbul wucûd wî te'yîn dike me'lûlê xeyra ye. A de îca beyene enne el qisme thanî ewla bi en yekûne mehale. Ku en yekûne l-wucûdu l-wacibu aridan li teayyunihi. Ev tewîna wî ye ku el me'lûl li xeyrîhî a beyene enne hâzâ qisme ewlâ bi en yekûne mehal. Jê ewil bêtir layiqê bi mehaliyetê ye. Lienne urûde zâlikel wucûdî litte'yîn, Urûda wê wucûda wacibiyetê urûda wî ji te'yînê re ku ji te'yînê re ariz bibe, yeqtedîl îftîqare îlâ sebebîn yeqtedîl urûde. Urûda zâlikel wucûdî li urûda wî ji bo te'yînê re dixwaze îftîqara bi bal sebebekî ve, ew sebeb jî dixwaze urûdê. Wetteyînu me'lûlun eyda li xeyrîhî. Eyun ew jî me'lûl e eyda wekî ku wekî urûda wê wicûdê ji teeyunê re ku îftîqarê dixwaze, teeyun bi xwe jî ew jî illetê xeyra ye. Feîzen teeyun illetê xeyra be. Urûda wucûbê ji bo teyînê ku îftîqarê bixwaze, feîzen yetedâ'ef el-îftîqaru ilel xeyrî. Du cara, du cara îhtiyacî bal xeyra ve çêdibe. Carkî urûda wê wucûbê ji teyînê re û carkî jî ew jî dixwaze urûd û teyîn el-me'lûlê ji bo xeyra re be, ew jî dixwaze ew jî dixwaze îftîqarê. Wezalike mana qewlihî. Gotina musennifê gotiye we în kana aridan fewe ewla bi en yekune li illet. Eger ku ev wucû ew we în kana aridan kije ew îbarê wî. We în kana an fewe ewla bi en yekune li illetin. În kana aridan fewe ewla bi en yekune li illet. Ew ya îbarê ew kide we în kana aride fewe ewla bi en yekune li illet. Ey ku ariz be daha ewla ye bi illiyetê, bi illetî bûnê ye. Sümme eşare il qismi salisî. Bes e Seyda bira. Ji xwe sê qism ne were sê qism in. Bira al bira bas. Tamam. Sümme eşare il qismi salisî. Erê. Sümme eşare il qismi salisî. Min got. Efendim. Camî nêzî de tinin tu herî camiyê li mêja sibê bikî. Çima? Çima vê îşî tine. Ez bigirim, ez qeydê digirim besa. Ez qeydê bigirim. Bigire.